Da ti uvodi držac. Sad okolo. U haremu Aziz Abdullah 360 i nekoliko vula. IP, 360 IP. Svaka vula svakim danom žudi da je Aziz u godini ljubi. Maestro. Fatima je najljepša od dvula, uvijek sjedi kraj rumena džula. Na njoj kaftan i jelek se trese, a kroz svilu njezina provide se. Sjajni mjesec za oblakom stao, u lijepu se fatu zagledao. Pa je ljubi i miluje grudi, pazi jada da je na grudi. Aj, pazi jada da je na grudi. Za sebe dao svaka žudi djeva, neljubljena koliko bi htjela. Jedan poljub sa mednih usana premalo je u godini dana. Aj, premalo je svakoga dana. Još da je ljubio Asim Efendija, Boga milog svaki sto, nego ti me na Asim rec. A popravlja Vahid Beg Efendija. Nego ti me rec, ta estetka tog sazaka.
To je tvoj ručni rad i... Nije, ovo je rad jednog dobrog majstora iz Hrasnice, Čamila Metiljevića. Ali nije ga napravio baš kako je trebao, pa sam ga ja restaurirao, ja sam doradio i našao mu dušu. I sad je pravi. Sve u svemu zvuči perfektno. A međutim, ovo je za moju dušu. I kako ne uvijek za tvoju dušu. Pa dobro, nije sad baš za moju, ali za našu dušu. Ovo je Anka Prijedor.
Budi me bolan zaime, vodi me ravnom predoru. Aman, aman, da vidim čedo od srca. Aman, aman, da vidim čedo od srca. Šta čovjek nešto kaže za ovakvu lijepu stvar? Obo dvoje su nas veže, slična sudbina je. Sudbina, ja sam pričao o kvalitetu pjesme. Gdje ti ako ništa zameti, popim. I stvarno smo morali pitat nekoga dokle ćemo ovako. Dobe do vječnosti, jebe se nas, što kažu Srbijanci. Jebe se nas. Ima ona serija dobra, zaslužio se od mog. Jesmo radili. Jesmo radili. Pa vidi. Nismo mi krivi što nas kiša prekida. To je lavo davanje. Vidiš, radna odjeća je tu, jebe tu. Ona baš, jako se pošuramo. U duše ti si asistirao u toj manduri perfektno. Ja druge radne nema. Pa to je tvoja radna i paradna. Bože moj. Bitno je da je ona lijepo. Čuj sahata kad kuca. Sad nam osviraj ono pomoći, kad spomenuo sahat, pomoći na cijelo selo spava. Crnogorsku. Sahat kula, 12 otkucava. Znaš li? Ne isto, ali ima jedna druga. A, može? Kad sam išao u Kalesiju, Samo nemoj mi... Nisam je dobro naučio i jebi kako. Nemoj mi samo reći. Kako god bude, šta? Da je nakon vitike. Zaklelo se Mehmed momče mlado u Stambolu gradu bijelome poljubit ću mladu begovicu pa neka me bace u tamnicu. Poljubit ću mladu begovicu, pa neka me bace u tamnicu. Ja, brate, zraku, Mehmed ljubi, a kad ja sudi, na vješala presuda je pala. Mehmed ljubi, a kad ja sudi, na vješala presuda je pala.
čega u okove teške, pa ga vode do kad je pravo. A kad ja pitam, momče mlado, da li ti je umrijeti žao? A kad ja pitam, momče mlado, da li ti je umrijeti žao? Mehmed ljubi, a kad ja sudi, navješala presuda je pala. Mehmed ljubi, a kad ja sudi, navješala presuda je pala. Ima još jedna strofa. Ovo sam naučio od Salče Mujezinovića iz Kalesije, izvrstan sazlja. Salče už je izrabio za ovu. Ja ljubim, a ti sudi. Progovara Mehmed, momče mlado moj, kad ja pravo da ti kažem, ko poljubi mladu Begovicu, njemu nije umrijeti žao. Ko poljubi mladu Begovicu, njemu nije umrijeti žao. Mehmed ljubi, a kad ja sudi, navješala presuda je pala. Mehmed ljubi, a kad ja sudi, navješala presuda je pala. Bogam, pa ti ljubi tuđe. Jebi ga, kad je čef je jebi. A nije skup. Uvijek se umre jebi. Šta sam ja puta rekao nešto slično, pa Boga mi pokajem se, jem ti to treba živjeti još. A jeste, vala, baš. Ali imaš ti katila. Da ideš ovako na nešto pa. A mogu ja te reći, sve jedna pjesma ta koju si ti opjevao i koje su opjevane, šta ja znam, isto nije bezuzjedno, sve to niklo. Iz naroda, sve to niklo s događajima koji su dešavali u to doba. Pa zato jest prednost. Jer se dalike narodne pjesme u stvari, koja je istekla iz naroda. Rađala su mahala, gdje su mahale bile, gdje su ljubavi rađale, ono, tu je prva pjesma krenula. Glava mrtva padala sunce. Žene su prve počeli pjevat pjesme. Žene su prve počeli pjevat. Od tuge i jada za momcima lijepim koji je. Sticajem okolnosti počeo od nekih stvari kad su momci odlazili u vojsku, u rat i šta ja znam. To je to. One su to dobili inspiraciju, komponovali, Bože moj. Iziđe kasnije na vidjelo, kasnije ovi novo komponovani, da im nazovem pjevači. Oni to malo obrade. Uljepšaju. Ali Muslimu će snimio onu stvar lijepu, o onoj djevojci, ali to je Zora Dubljević pjevala. A ja nešto, Rosna livada, trava zelena. Rosna livada, trava zelena. Tako to
smo svi sjedini. Ja. A to ste sve stvari Iz i na osnovu. iz naroda, narod iznjedrio iz duše. Pa zato su i mnoge pjesme nastale iz tih pjesama koje su opjevane usto. Pa se našao Nakal, malo žešći igrač, pa je on to malo obradio, pa je dotjerao, pa onda opet nađe se harmonikaš, nađe se onaj za aranžman, da se sve u svemu, te sve pjesme koje sad pjevaju, to su odatle potekle. Ili je vedro, ili oblačno, ili je tamna noć, ili je sunce, ili je mjesec, ili je bijel dan, ili je sunce, ili je mjesec, niti je sunce, niti je mjesec, niti je tamna noć, niti je sunce, niti je mjesec, niti je bijel dan, već je ono sokolovi mladi Ibrahim Pričao bi ja s tobom, ali promaši pragove. Samo ja uživam pravo. Zanio se ponio se u svoj golem narod,
što on ljubi sultaniju. Čega? Sultan Zuleyhu. Reci Zulko, reci dušo, šta sam tebi ja. Ti si brod, alem kamen, što nadamnom sja. Ti si brod, alem kamen, što nadamnom sja. Šta da ti kažem, brat? Kaže, pa ne popij, pa nismo mi taki, da pijemo na horu. Ne pijemo mi to, brat. Pijemo, pjevamo, uživamo, družimo se, baš ono po istilavu. Prije svega radimo. Rodimo, to je. Kiša tiho pada. Ovo nas je vrijeme, malo zezno. Nek pada, da ne pada, kako mi sjeli. Vidiš da je Allah dragi nama. Kad je zapadalo, mi smo morali vam izaći. Da nije počela mi sad giljali tamo. U stvari vam unići, će mene izaći. Pa dobro, otuda smo izišli. Otuda smo izišli. Izašli smo s radnog mjesta. Neka na nas. Ovo je ga koliki je moj. Hasim beže. Još znam si i tu vrata na ljubte. Ja sam jednu večer, ne znam se nešto, ali ne znam. Nisam znao da žena ne zna za tu foru, a mi imali običano, kad je neko dobri to, kad znam si i tu vrata na ljubte. Jedan se naljuti na mene. To je sve malo jasnije reći da vidi. Pa nek vidi. Da vidi raja. To je bila fora, pravo, nije fora, već ono stapal, za što ja znam, kad je neko dobar, iskren i sve to, onda smo mi u Vučku to govorili, dam se i tvog vrata na ljub, znaš. Međutim, žena je stvarno iskrena i dobra i sve to, i ja napisao, dakle, dam se i tvog vrata na ljub, a nisam znao da ona to ne zna. I onda ja dobijem poruku, nisam htio da objašnjam, kažem, samo pogriješio sam, nećeš nikada. Pa ni ona u Vučku nikad ju ni bila. Ne, pa ne zna žena situaciju. To su naši tam gegovi, to ne zna niko, samo mi. Ja se često puta nađem u tom neobranom grožu pa kažem, ako se neko ne zna, ako ne zna